Pétur, segir mér aðeins frá þessu móti sem er búið að fara fram hérna í dag. Þetta var Hvammsvíkur Marathon, Marathon róðrakeppni, kajak róðrakeppni, árlegu viðburður orðinn. Var reyndar haldin í fyrsta skipti í fyrra en er orðinn fastur í sessi í starfi kajaklúbsins. Þetta er íþróttakeppni, þetta er þrekvirki, þetta er 40 km róður, róðu úr Reykjavík og hingað uppbyttir og hérna. Við bættum hins eri keppni inn vegna þess að við erum að reyna að koma upp mótaröð. Það er ein keppni á vorin, nú er ein keppni á haustin og næsta ári bætum við þriðju keppni við og ætlum okkur að ná að búa til mótaröð til Íslandsmeistaratitils. Það verður menn eitthvað stressaðir? Aðeins. Jæja, þetta er tilbúnir. Megi sá besti vinna og gangi ykkur vel, drengir. Hvernig er feelingurinn? Feelingurinn góður. Já, það er aldrei svona shaky hann úti. Já, þetta er nú skárað það sem eftir er. Já. Ná, smá. Ég hélt að menn ætlaði bara út í Brimgarðinn. Hvað eru margir sem að kepptu? Það voru 15 sem að lögðast að og þar af kláruðu 12. Það voru 3 sem að heldustu lestinni á leiðinni.